kule ncwadi yendumiso chapter number 27 verse number 10. Nencwadi kaSamuel wokuqala chapter 7 verse number 12. Ncwadi yendumiso chapter number 27 verse number 10. Nencwadi kaSamuel wokuqala chapter number 7 verse number 12. Kula poster kunombhalo obhaliweyo pha othi uThixo ube nathi kwaze kwaba lapha. Silapha ngenxa yoba nasizise umbulelo wokuba ngabula mhlabelelo uthi xa ihlabelele ingoma namhla Nkosi ndiyamangala uma ndibheka emuva ukuba wena ubungenami ngeba ndiye ndafela endleleni athi ndiye ndangena lapho ebekusithiwa abantu abangene khona abaphume mna ndaphuma lapho ekuthiwa akuphunywa. Into abangeli basibe lapha yiloo nhliziyo erecognizeayo eqondayo ekhumbulayo ukuba kungenxa nje yesandla sikaThixo sodwa esibangele into basibe lapha namhlanje. Umuntu olibalayo ngumuntu ongabuleliyo, kodwa umuntu ongalibaliyo umuntu ongaphelelwayo ngumbulelo, ngoba lento eyenza bahlale ebulela njalo lo muntu kungenxa yokuba uhlala ekhumbula njalo lo muntu. So sinombulelo kwezinhlizweni zethu sonke apha endlini into ethi Ebeneza, Nkosi uJesu wena usigcine kwaze kwaba lapha. Ngicela ke siwafundela amazwi egameni leNkosi uYesu Kristu oyinkosi. Siqala kule ncwadi kaDavide eyindumiso sibe sifunda naleya kaSamueli egameni leNkosi uJesu. Umuntu sifumana ngesixhoseni asincede. Indumiso 27 verse 10. Xa ndilahlwe ngubawo noma wandithola yena undikhoyo. Andilahlwe nguma nangubawo wandithola yena undikhoyo. Sesiphe sesixhosa sakho sesitsha eso sifundayo. Cela ufunde kwesisidala. Ngokuba ubawo noma bandishiyile wesuka uYehova wandithola. Ubawo noma baye bandishiya wasuka yena uThixo wandithola. Yabona apha endlini bazali bami, xa wonke umuntu enonikeza imayikhi athethe apha suka khona uThixo bangabhala imbali yabantu. Wonke umuntu apha endlini unebali angalibalisa lokuba ucholwe phi kuThixo. Futhi ezinye izinto esinokuzibalisa zizinto esizazi kakuhle into bana sasisesezonweni ngelixesha inceba kaThixo yayisikhosile. Sasiyekazana nokwazana naye, sasisekude le nofefe lwakhe. Kodwa kwabonakala into bana sona isandla sikaThixo esiphezu kwethu. Asizideserve izinto esisinde kuzo njengoba silapha nje namhlanje. I-answer esinokuyinikeza abantu xa besibuza i-answer ethi kungenxa yenceba nje kuphela. Nathi sinayo i-account asinokwazi u-account. Sithi ngela xesha sasingekakholwa yintoni le yayisisindisa abanye abantu bengasindi kwizinto esisinde kuzo. Into engapho is equal to esinokuyinika into ethi kungenxa yomusa weNkosi uJesu. Banisa abantu eBhayibhelini esinoba quote sithethe ngabo xa sifuna uba relevant namhlanje kule theme
ebekuweyo ethi kude kwalapha uThixo nathi. Maninzi abantu esinobafunda sikoke thethe ngabo from Genesis to Revelation. Ubekile enhlizweni yami basithethe ngale ndoda nguDavide. Ngale ndoda nguDavide. Uthi uDavide kwenzeke ilishwa loba mna njengoba ungaDavide nje ndilahlwe ngutata, ndilahlwe nangumama. Nindibona ndilapha nje ndiye ndacholwa isandla sikaThixo. Uthi yonobalisa xa ebalisa. uDavide lo utata wakhe wayesele khathele ngumama wakhe. Wadecide into bana utata kaDavide uzawuba nobuncoko noanti osebenza apha ekitchen ekhaya. Wathi kuye ebusuku inkonzo soyingena pha endlini enkulu iyobi phaya imvuselelo. Wathi uanti kumama walapha ekhaya, ndiva ipost yesimemo se-invitation kutata walapha ekhaya esithi inkonzo kuthiwa iyobi ndim uMC wayo namhlanje. Wathi umama xa ithethayo, no, yiya pha enkonzweni yiattende iservice. I know uba xa inkonzo izawungena kucikwa izibane. Xa ucikwa izibane wena yithi ufuna uyozirelieve phandle. Xa uyozirelieve phandle uzawunqwetha pha endlini kobe sekungena mna ngoba izibane zobe zimnyama. Iyawuba ndim ke uMC walonkonzo. Ngenene wenza njalo uanti walapha ekhaya wafumana umntwana lo mama walapha ekhaya ngenxa yeso sizathu. Ngamagama phansi utata kaDavide wayesijonge apha kuanti sisu sasike saphuma apha kumama walapha ekhaya. Wakhula ke ngokutata enolunya ngakulo mntwana. Ngamagama phandle wawunombona utata kaDavide bhitya engene kwinzila ethandaza. Kanti umthandaza uthandazayo ngothi bulala lenja Thixo. Ngoba every time kujongwe lo unguDavide kuye utata kaDavide uzikhumbuza imistake awayenzayo mhla wayezala lo unguDavide. uDavide yi-reminder yephutha labazali bakhe. Kwenzeka ilishwa loba umama kaDavide xa uyifunda lencwadi yendumiso siyifundayo, ngomama kaDavide kuyabonakala basangeme ngasebantwaneni, wema ngakutata, wayedwa uDavide pha. So ubhala lamazwi uDavide athi ndilahlwe ngutata ndalahlwa ngumama. Kodwa isisa esindensekele uba before ndikholwe ibhokisi ndiqale ndacholwa nguThixo. Before umhlaba undikhongozele ndiqale ndakhongozelwa sisandla somusa. Na uba ngasijonga uDavide akazibone qualify ukutholwa nguThixo ongcwele elahlwe ngabazali abanesono. Ndiyayicinga into yoba uyazibuza kuchapter number 8 uba uyintoni nale ntuntu. Ityabangeli bafike lamazwi usibone elilahlwa ngabantu abakhohlakele. Wasibona ngathi sekukhuliswa ngabantu abanempazamo zalo mhlaba, kodwa wanakekelwa nguThixo ongcwele. Wanakekela uDavide ozelwe ngemistake. Lahlwe nguma ndalahla ngutata kodwa wandichola. Khule inkwenkwane efane le ndoda, khule ngumfana ofane. Kangoba nakwabo mhla kwakhona anointing service kufike umprofeti owaziwayo wakwaSirayeli eyoperforma inkonzo yogcobo, zangabizwa nobizwa lo. Walityalwa nobungumntwana walapha ekhaya lo. Wayepha ezindle, wayephathwa ngobungumlahlelwa ngaphandle wefamily. Ebelungu bayothi yi-black sheep of the family. Remember, akaselanga tywala wanxila lo, ngoyena straight in fact apha ekhaya. Ngoba ngoyena wenza shobe igusha zalapha zilala zikho, kodwa ngoyena ungumlahlelwa ngaphandle kunjalo. Kodwa banomsola abazali bakhe bathi lo
umphathe kanje liphutha labo inkohlakalo yabo ububi babo obenza abaphathe kaBhilo mfana la usithole sibili nazikhangela zincame into limbi kangakayenza kutata noma bendizala athawuka ngafumana impazamo ayenzileyo athi andingenzanga ngirongo ndimingxaki bibisi sisula namhlanje ipilisi yetanki ngawayifumana wayidla wasibulala bibisi sisula namhlanje intambo ngewasixhoma wafa wabhubha tu wacina igama ngenxa yomntwana osibuza umbuzo woba ndimenzeni abazali bami bendizala lahlwe utata lalahlwa umama kodwa yena uThixo wasuka wandichola ngangayazi lento ngithethayo uba ngaba ufana nathi apha baba nelishwa loba abazali babo bakhuleliswe abantu abangamagwala bathi bawuzazi uba bakhulelisile babaleka utata omaziyo ebomini uhlangane naye sewulixheka umdala ungangam uhlangane noThixo ayivale indawo yobutata wasenyameni zakube naye sengathi uDavid nindibona ndilapha nje namhlanje kungenxa yenceba kaThixo sengathi uDavid uhlabela ingoma kaMiriam ethi hashi nenkweli yalo ulipho solwandle ephelezayo khula lo mfana wayindoda endala wanikezwa iblessing wahlala ebukhosini njengenkosi wathi awufumana iblessing wasuka ebushushwini wangena emlilweni wacinga into yokuba ayifumana iblessing yafana ngoma yakhe yaculwa ngumuntu engamaziyo wathi ukuthi hu wacinga uba ayifumana iblessing lohla izinga lomlilo zathi izinto wacinga ibintsikelelo yile sawumenza ngcono yes awumenza abe above the challenges kanti understand uba lentsikelelo imsusa ku level 1 challenge imsa ku level 2 challenge ayimkhuphe engozini iyamfaka engozini ayimkhuphe emlilweni iyambhabhatisha ngomlilo ayimhlangule imsakhona phakathi ayimethi aphole imenza mbinga imenza luke ngako athi mothandwa ayithandwa ayibulala abantu abaninzi kodwa aqatshe ingoma ngayihlale eDavid uSaul ubulele 1000 yena uDavid ubulele 10 kwaqala ingoma ngaye ufumana iblessing bakhona abantu abafumana iblessing ebomini abalilayo namhlanje befumene iblessings babekade besithandazela mhla wafumana iblessing bombi bakhe baqala batshintsha but namhlanje umile uthi kude kwalapha inkosi ina kwabantu abathinjelwa impilo kwawesa ezimpilweni zabo umhlaba qala ukungena emtshadweni kwakubi ezimpilweni zabo besithi bafumana iblessing
kwabantu abakwakuba ezimpilweni zabo umhlaba qala ukuphangela mhlaba fumana ukhona abantu akwakubi wese ezimpilweni zabo umhlaba ngena ensindisweni mhlaba efumene into ethi iyabahlangula kwawungona kuye kusiya Davide wahlala esitulweni sobukhosi wacinga uba kumhlayitsha sizomesaba kwakungona simchallenge ngakumbi ngoba sifuna le ndawo ahleli kuyo khona abantu abebehlala kule ndawo nothiwe usasibuza umbuzo usathane ethi usasindiswe njani wena kwabantu abelosindiswa nothiwe kwabantu abelokule ndawo kuyo nothiwe. That is why he blows zakhe right and left esikhulula usasibuza umbuzo othi ubenjani kodwa abantu namhlanje abanomthandazo abantu abanomhlabelelo othi ebenesa wena siholile kwase kwaba lapha nabathi yazi iphunyiwe kanjani namanje ngisabangela umthandazo endithandazile ngo-2025 awulingani nendlela engisinde ngayo indlela endisinde ngayo ayifani nendlela endisinde ngayo xa bedibanisa umthandazo wami wonke ngu-10%. Now the question is u-90% usukaphi kanti u-Ebenezer uthathe u-10% wawuhlanganisa nenceba kwaphuma usindiso lwakho nolwami. Wena usiqinile watawuba inkosi uDavide kwavela izinto ezingazange zavela nezingazange zalindelwa nomfana ngoba lo mfana ukhulele endle eyinkwenkwe engazani namabhinqa eyinkwenkwe engabalula nomjolo apha kuyikhula kodwa mhlaba sesihlalweni wayibonisa izinto Satan wathi ambona umkaBhesheba umkaUriya ndlela namhlanje avuleka amehlo emntini esethroneni esentsikelelweni amehlo angazange avuleke kafika emfeleni kwavuka ncinga zimbi ezingazange nomfo indlela wayenokubele ngayo igusha dabudlamini igusha wayeyikhuphisa emlonyeni wengonyama ikwisivi yakhe owayenika uSawule and yet one time lo mfo ungafuna ukufe negusha yaba nguloyila ukufa kwendoda eyayingqondo emkhosini wayo uRiya because a blessing ayithethi ukuthi kuyarelaxwa kunezinto Jesu uJeremiya ethi inhliziyo ngumkhohlisi khohlisa ithi khohlisa nomniniyo kunemilo evela ngaphakathi ebikade siphele ilinde uba sikeleleka ithi umuku ivele ibilinde nje ba sikeleleka ibilinde ubadlula kule ndawo yokufana nabanye khonza ngendlela nomahluko ibilinde ubazila ngendlela nomahluko ibilinde ubathandaza ngendlela nomahluko ibilinde ubasindiswa ngendlela nomahluko ithumuko uDavide ndiye nalahlwa ngutata nalahlwa nanguma kodwa yena Thixo wandichola akonomhlabelelo uthi cha andindedwa unibona ndingokoyeli kwizinto ezoyelisa abanye abantu nama ndisunderstand ndibona umngxunya kodwa understand
understand uba ndihamba njani phezu komxhonyo. Nami ndisemanzini njengabo. Njengoba betshona emanzini nami bana understand uba mna njengoPetro phendi ngatshona emanzini. Senze sona sokulala nomkamntu wabulala waqhiba uDavid. Ngoba abantu esithetha nabo namhlanje kanye abantu endithetha nabo namhlanje ayingobantu bangakhange babethe ezintweni lapha ebudeni bonyaka. Abantu abayaziyo nezazela zabo zibaxela ayibakodwa umka Uriya yena ndambulala. Uriya yena ndambulala. Bantu endithetha nabo ngabantu abayazi nje amehla lapha nje into kodwa 1 no 2 ngo-2025 ndamenza. But aphi nga-80 khona ayi-80 isami yami kule ndawo 80 ndisasindiswe njani after amaphutha amangaka endiwenzileyo. Sasindiswe njani after amaphutha angaka endiwenzile. Abanye abantu abadinga uthebenzela amaphutha endiwenzileyo baphazame kwakanye yaphela indaba yabo. Into engayi-understand undinyamezele ngani ndibheda ndinje uphinde. Khona abantu endibaziyo abaphila ngcono kunam bathi impilo yabo ingathi ime endaweni inye. Khona abantu endibaziyo abathandaza bhetere kunam. But I understand uba ithilelo wathi ufunani kunditsha. And I understand undilandela ngani lolandela emkhondweni wabantu kuthanda kanti ngabe Jesu inceba yakho ebengijonge kubo nothina. uDavid kayithethayo awugwebi ngokwezigqibo zethu ngamagama phandle sona kakhulu yalogweba ngayo. Ebeneza wenu usichile Ebeneza Samuel uqala 7:12 xolisileyo. Ebeneza usichile Ebeneza Emva koko uthathe ilitye lalinye uSamuel walimisa phakathi kweMizpa neSheni. Wathi igama lalo ndawo iEbenezeri, esithi kude kwakaloku nje undikhoyo esinceda. Awumisa phakathi nendawo.
yangu 2025 ngoku yangu 2026 lapha wameseleke lesikhumbuzo wathi igama lelitye uEbenezer noba sinohamba sibhadule mhla sidlula kweli litye sohamba sihambe sikhumbula uba kwade kwalapha Thixo wethu esinceda awufunda kwezi verses zingenhla uyiqala phakathi chapter verse number 1 iBhayibheli lithi uThixo waqala wamemezela inhlambuluko yabantwini wamemezela wathi abantu baguquke bakhonza uThixo bemilise kakuhle iBhayibheli lithi abantu bazilahla into zabo becinga into bana izinqe esondelayo zoqala yoba zeza noThixo bethe hlambulukane sasuke izinqe basiva zisondela yasesomkhosi wamaFilistiya bengekazive zikaThixo bethe hlambululani ingubo zenu sidibane kuthini sithandane sidlelane bathi beyaziva izinqe zikaThixo the yizani but before nise hlambulukane baqala bevisa izinqe zamaFilistiya bevisa izinqe zamaFilistiya msakuphendula umntwana kuthele 2010 sophila right kuthele 2010 so decide to phila right itoleto dithende so decide to phila right bangathi bayekiwe bonke abanye abantu wangathi umkhathi nesihoko sikhutshelwe mna bonke abantu abadlula kule nkonzo yokulunga before bavisa izinqe zikaThixo baqale bevisa izinqe zemfazwe khona ukuze bahlabelele le ngoma ethi Ebenezare wena sihole kwase kwabalapha ngoba sose bayicule besaphuma zihlambulukweni hayi khona babahlambuluke kanti inhlambululo le ayo yokuba bakhonze nje uThixo yoba babe nawo namandla omelana nemfazwe yenceda kabona inhlambululo le bevisa izinqe zochaba bathi lesamamile zochaba beveza vena ngasenhla esitiyashe nenkweli yalo uziphonso lwandle zakube sadinga nokuliwa ngoba wafela owesehamba ngamafu wafela owasefela ngasentla wafela ngasemalungiseni wafela omabiswa sabele watabalolunga belungela ukuhombela mna ngisuke ndimebukala ndiyavela wabakhangela ubuso bami webangakubo Yehova omama samalungiseni wafela indoda yamandla nawe namhlanje nathi noba abantu bangayijonga le ambulance ndizo bayibukele phansi kuphakama ezinye izinto ezingathi zinkolo ziqhame kuphakama amanye amagama aqhame into sikholwa yiyodwa kunelanga elilodwa eyawuzivela emafini lento eyawuzivela emafini izomusa phezu komhlaba ezinyathela zonke ezinye inyoka nenyokana sisibusa umbuso ethi siphansi safa. Where are you, our God? Until I was waiting for the right time, for I am your God. Andilibali kumbulana uDavide wasendulo wathalala woseli umgcini kaIsrayeli akavumi ubunyawo bethu butshibilike bakasenza sibeka izimitha indlela bathi singayiboni ngathi yiyo kodwa unyawo lwethu akavumi
uJesu uyasithwala.